Charlotte, sa Kirsten, le corda e caru is eisge vinche. BIA LINN is den BIA LINN, bin blaster gachin villa mura vi an with le chéile. Tá fáilte rud go dtíon Kirsten agus tá corda lamsa an seanmh agus iad ré chun dala cócracht. Búla mí sló. Is mis a Hollybell agus is bralam an bhíthe. Is mis a Jamie. Is machlam an bhíthe. Bhí mé cócraachta me Kirsten na bháile. Is mis a Grace agus smálam go leor ana bhí agus smálam ag léamh agus ag scríomh a chumad is fórlam ag cócracht. Is mis a Lasarina coníam I dermid fecinn cúndalú is bralam bheith ag léamh agus ag scríomh scéalta. Anna bha, nish. An bhfuil míad fad ré chun tosnú a cócracht? Tá! Ó, ach camid rud ag an dhéanamh rihre nach gaig? Glán na láva. Caithe míad na láva aní. Isce is galúnach, déan sobalín, glán na láva leis an sobalín. Ordog melúdín, glán na láva leis an sobalín. Nis fechar láva tá siad glánta gin go dtíon. Tá ar láva nitagún agus táid ré chun tosnú cócracht. Anis, caimid a álamach, céir é idir an léanamh, fech mé ar an leabhar cócraachta. Seo leabhar cócraachta le mamó le cócó. Cén idir a bheith go gninmh. Ó, tá idir álan ag mamó dúin, agus is bruntan is bún idir ma. Céir dí enimid inmh, an enimid anra spíon náiste? Níl. An enimid casserole turnapi? Níl. Nu cadfui? Mús siaclóide le suha craobh. Ní má libh se siaclóid? Is bralam. Ní chredim sibh, ní má libh se siaclóid? Is bralam. Cear go leor ní múir dúin ceiste chuir ar cócó faoi ceandas na cóbhar a bheith in úsáid go inmh. Sin iad suha craobh. Hello, gachtaide! It's Evie Lum Shiva Ecclesa Christine. Tá idir dói go bhiniu. Agus is cion den na torthaí is deise lumsa a bheits an úsa jogah. Suha craobh. Cianaíonn an chuide smógaí na suha craobh a gisisioga bega mar seós na siopaí. Ach cin té mar a hagann siad an seo. Tá rún agam sa chiliolaí sa ail ar scéal na suha craobh. Ach, is fardú I gasú seo an chéadúr. Ach, carchar mé mo chuid airgid. Tá sé agam. Seo cineal ar lei firma ar Dr. Firm torthaí. Aite wastar gach cineal torthaí. Tá mé le bula seo le rint cáide ura atá gola haisbintú an aite wasan suha craobh. Tarigi a reis thugam ar ball le chiliola se eile amach faoi thuha craobh. Bhí sé sin thar sa múl cócó agus fágamid fuúta é sin fadas in enimidna. Idir san lé inmh sin é mús siaclóide le suha craobh. Fecha me sa leabhar cócraachta céir de bheith ag tastáil win. Beg siaclóide ag tastáil win. Beg ifacha ag tastáil win. Beg siúcra mionathe ag tastáil win. Agus suha craobh. Nis, tá potta isce te ag gachtainna an seo. Isce te. Bín cúna bh rinne fásta ag tastáil an seo. An chéadrad a chahamid dhéanamh. No, an siaclóid a bhrise suas, I gearnó go buga, agus é chuirteach sa bhela chun é a leo. Nuair bhíonn sé ar fad briste suas goibh is féidir spúnó go hógáil agus é bhasca timpeall an sin. Cinnig lá. Fech sé go háling. Tá sé go háling I féchant. Tá cead é a bhláise. Tá spáin do míad? Ó go má, anna bha. Nis, déanamid masca.
Is brolum ve ik maske, brolum ve ik maske, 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 brolum ve ik maske. Nis, tá gá chuid is stigad of. Tá an chuid bui agus tá chuid geal. Tá míad na chun an chuid bui a dhealt ó ngealachan. Féchirm sa dúis. Tuair me cnag, cnag, cnag don of agus chuir me láv an seo agus chuir me an chuid bui an sin agus lighi me don gealachan sláánú tríd ma láva agus sláánú tríd ma láva ná lig don bui dolisteach agus féach. Tá an bui ma láv, tá an gealachan an seo, chuir me an bui isteach an seo agus déanam me ceann eile. Agus is féad leat é bhóga mar seo, Jamie? Ó, úntach! Bhfuil sé ar fad deil tenis? Chuir bui isteach an sin. Tá gealachan ag gachtain isteach na bailí, tá muid réig chun boga a raig go dtíon chéad chéimeile. Cahamid iad seo a ahrú isteach ina scamil. Pos crua, cahamid na hifacha a chuisteach an seo sa bhela mór, agus cahamid iad seo a bhasca agus scamil nó néalta deasa a dhéanamh asta. Mascór, bín cúna bh rinne fásta ag tasol an seo. Agus déanamid le chéile é, brú iver dó. Ó tá sé éasa, is féidir linn, ag spríosa ciste, is féidir linn. Ag rolla, ag mascad nu ag bhelta mar sin, déan BIA LINN, mar is féidir linn. Ag déan a féile, is féidir linn, gobar le chéile, is féidir linn. Ag rolla, ag mascad nu ag bhelta mar sin, déan BIA LINN, mar is féidir linn. Walter over a sean daine go forum na dorthaí. Aite bhfuil muide Johnny Ray le rid suútha craobh a ficu. Sceacha a as an suútha craobh. Tá muid sa tóir ar na círa beagán dearige a tá bhualach faoi na duineoga móra glasa. Tá dordan acu fáiteog I garíonn stró. Tá na círa dearig agus na duineoga glas. Mar sin tá sé forrastíon amsú. Is bíos slansiúil iad. Tá vitamíní antú agus janan vitamíní maid ar gorp. Tá na círa an wog mar sin dá cafaríad a ficu go hán churamach. No jet a tíad a bheith brúte. Opar churamach a tan seo agus tá mai cinnte gohfuil sibse gobar go curamach sa chistín. Feici mé ar báilseh. Sú craobh! Anis an chéad chéimeile tá siúcra mionathe ag tastáil. Chuir an siúcra isteach. Agus nuair bheith sé stig, tá muid réig chun dul ag masca a ríist. Ok, is féidir le stoppa. Nis piúg sús cuid agus taspáin. Mar sin, go deas éadrom. An bhfuil? Tá siad go háling. Tá muid réig den chéad céimeile. Chuir seaclad is tád. Úntach agus sinna dhearann it is freisin maithú, Jamie. Feig an balla bí cuairmach tá sé fós te, seachan na lábha. É chuisteach mar seo go máil agus go bóg, ní míad a ggéir na scamal a bhrise mar tá siad lán le héir agus tá siad go deas. So duine bháin ag bear ar an mála agus an duine eile ag glan amach ag úsáid an spadal. Ceir go leor? Rinne mar an job chun na néalta seo a dhéanamh deas éadrom, mar sin bíonn tú ag masca mar seo go máil agus na go héadrom. Agus tá sé bhasta. Tá sé go hálan. Níl hálí bealach an cabhrú le Jamie Curve tá sí rochúrmach ag hen seachláide.
Tahmid iad a chuirsteach na glini. Thurma Paraditcha, Jamie. Anish, an vecin ein dinna suha crave. Céir the suha crave, Eatsha? Únta. Current two suha crave a shees ag bun. 3 keen ag an bun, agus cymad cúpla ceann don bór an sin. Ceart go leor? An bhfuil sé sin déanta? Bhfuil cúpla ceann a gcuibh don bór? Úntach, inis féchar seo. Táid míid chun é a gcuirteisteach mar seo. Is féidir a spún ó go úsáid, nó spadal péra de smalih. Chris an chocolate sús go dtí an lína ach ná tar háris an lína. Nis, seo mochín. Úntach ma, bhfuil míid réig chun iad a chuirteach sa chuisnóir? Saolam go dtí an chuisnóir? Nis, tuair dom dacín, tá meach an dacín a chur inach le mochín. Agus be siad sin réig, fi ceann lethúra nó mar sin. Trocha no mate. Nis tá an áit trí na chéile. Cad a dhéanamid? Glan gachinad agus ní gachini, bín na cookery is farga ma ag glan is a hí. Glan gachinad agus ní gachini, tá sé éisca bheith ag glan a nuair a bhí an wid a canna, tan chocar a tart gach rud a rais mar is ceart. Oh, hi gach dinne! Tá obair mhór deantas a chistí na nniu agah! Agus ní fada go mé am agah bhfuair scíiste ligan! Agus tá ma dinne deanú scíiste hana féad a teo am na dorthaí! Dobar muid go díana na nniu ag pecú suhas suhar a críomh. Fic muid na círa apí dearaga a das ar na sceatha. Tá na círa seo anmhog agus mar sinda bhí muid cuaramach gan iad a bhrú. Agus inis, tá sogin cédé dói asan suha crém! Díreach sul a níosí muid iad glanhí muid na círa rud bag. Inis, is mehadúin sultahaint seas dornan de thíortha bratha slantúla. Am picnica! Gragal Mochri. Oh, a wearin a lehead the air in fear alin a rinnish of a new. Skyth na hebra. Oh, tá an mús ag féchant go hall an tríist. Támal a chahabhstig sa chuisnóir, tá míid réig chun ihe, agus tá lipéidir gachi le cheann. Sí, gach dinne le chéile, taréis a bhar an léig tá an BIA réig. Sí, gach dinne le chéile, lag an bord mar sin, is feic béle bra a grin. Lag an bord mar sin, is feic béle bra a grin. Cé leis an count seo is le Hollybell é. Cé leis an count seo is le Lasarina é. Cé leis an count seo is Lums é, mar ní leon lipéidir. Cé leis an count seo is le Jamie é. Agus tá ceann fáca agus is Latsa é, Grace. Bhfuil sé blasta? Tá sé bar. Céir de ceapan tú sa Hollybell? Bar. Out ar fad. Go hálan. Bar. Oh, sprála me. Málah na sucréimh. Gach idir ar fáil ar www.bialinn.ie